JetBlue tin 19 aña bulando Aruba. Awor nos ta cumpli 19 aña bulando for di Aruba. Prome vuelo tabata for di JFK Aruba, riba un fecha manera awe, 5 di september. JetBlue su network ta grandi, nos ta concentra mayoria riba Northeast, pero nos tin di Las Vegas, di San Francisco, e direct flights cu nos tin pa Aruba ta for di Boston, nos tin JFK y tambe nos tin Newark. Esey ta e tres direct flights cu tin al momento di JetBlue pa Aruba. JetBlue ta, mi por bisa, un di e carriers nan mas grandi cu ta trece turista pa Aruba. Dus ta hopi hopi importante. JetBlue ta trece un gran parti di turista cu ta bin Aruba. Nos tin bo por subi online na jetblue.com y wak tur rate nan. Nos rate nan ta hopi bon si, dus pero bo por subi online y wak tur e rates nan cu tin pa Aruba. Bon, mi ta invita henter pueblo di Aruba pa asina join JetBlue, dus bin support JetBlue, cu ta bula. Nos tin daily flights pa Northeast Coast di America, cual ta JFK, Boston y Newark, y pronto tambe nos tin mas un ruta mas nobo, un ruta mas adicional. So sigui support JetBlue, nos ta always welcome. Pa nos customer service ta hopi halto, nos ta concentra hopi den customer service. So nos ta invita pueblo di Aruba pa bula cu nos, bula cu JetBlue.